Kalian harus tahu nih sob, di Mesir kuno kucing dianggap sebagai hewan suci. Ketika seekor kucing peliharaan mati, pemiliknya akan mencukur alis mereka sebagai tanda berkabung. Orang Romawi kuno menggunakan campuran otak tikus dengan anggur sebagai obat untuk sakit perut. Viking sering mengukir pola-pola tertentu di gigi mereka untuk menakut-nakuti musuh di medan perang. Proses ini cukup menyakitkan dan dilakukan dengan alat yang tajam. Suku Inuit di Arktik menggunakan tato sebagai bagian dari ritual peralihan. Tato ini dibuat dengan menggores kulit dan menggosokkan campuran jelaga dan lemak ke dalam luka.